Maũvoo. Mũsyaĩĩsya nĩselilika mwendo wa saa 3 sya wĩoo, masaa maseo mavika. Ngũthokye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, ngũmanyĩthye maũvoo ala twĩ namo mesanĩ itũ ya vilingi wa maũvoo. Teresia Mwende etwalyũlĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nĩtwa Faith Mackenzie wa Mũtunga, na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũmanengete ũito kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mũsumbĩ William Ruto nĩwavika kyathĩnĩ kya kũtũnga mũvea sukulunĩ wa mũsingi wa Central nĩ kũya Kitui. Kalonzo Musyoka kũweta kana maovisa ala ma nzama ya ũsakũani IEBC ala manaĩ ũvathũkanu na Chebukati maekanwe namo. Yo mwene nthĩ nũeletwe nĩ ũthũkũmi wa silikalĩ sya mũtiũko nĩ nthĩnĩ wa kĩlungu ĩkũmbĩ ya siasa. Na silikalĩ no ĩendee na kũthingĩlĩĩlwa ĩnyaĩĩkye lĩu masukulunĩ ala maendee na ũsũnzũmwa nĩ nzaa. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya nĩ na ũthokya ngũmanyĩthye tũatĩanĩe nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV. Mũsumbĩ William Ruto nĩwaumbũla kana nũnakomanie na ndongoi ya Wiper Kalonzo Musyoka na kũmũkũlya mathũkũme ĩmwe, ĩndĩ Kalonzo amwĩa enda kwamba ũtata ngalĩko ya ũlei. Aineena kyathĩnĩ kya kũtũnga mũvea sukulunĩ wa Central Primary nĩ kũya mũsyĩnĩ wa Kitui, Ruto nĩwaweta kana we nĩwĩyũmbanĩtye kũthũkũma na Kalonzo ethĩwa o nake nĩwĩyũmbanĩtye mathũkũme ĩmwe. Nake mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua nĩwaweta kana ndongoi ya Wiper Kalonzo Musyoka ndekũeleeka, aiweta ta manamwenda ngalĩkonĩ ĩla maĩ ya silikalĩ. Onesmus Kyalo nũvikie kyathĩnĩ kĩu na atũmbanĩsya ngewa ĩno. Mũsumbĩ William Ruto vamwe na mũnini wake Rigathi Gachagua nĩmakwatanĩa kwa vamwe na atongoi ma ngwatanĩo ya Kenya Kwanza na ĩla ya Azimio One Kenya Alliance nthĩnĩ wa kyathĩ kya ũthaithi kĩla kyatwawa kanisanĩ wa AIC Kitui Township. Kyathĩ kĩla kyatwawa sukulunĩ wa mũsingi wa Central Primary wa mũsyĩnĩ wa Kitui, vala mathokiw'e nĩ ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe. Mũsumbĩ aineena na athaithi nthĩnĩ wa kanisa ũũ nĩwaweta kana vena vata wa ndongoi kũkwatana kwa vamwe na kũthũkũma mwene nthĩ. Vala waweta mo nĩmeyũmbanĩtye kũthũkũma na ndongoi syonthe, ala anyuve na ala me ngalĩko ya ũlei no kana mwene nthĩ avikie na kunĩka. Baada ya hii uchaguzi, tuko na viongozi wa serikali na tuko na viongozi wa upinzani, lakini wananchi wote wa Kenya ni wananchi wa taifa letu moja la Kenya. Hakuna wananchi wa upinzani na hakuna wananchi wa sehemu ile ingine. Sisi wote ni umoja. Ruto nĩwaweta nũnavanĩte kũmũkony'a mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka nthĩnĩ wa silikalĩ yake kavindanĩ kala manakomanĩte, ĩndĩ Kalonzo amwĩa nĩ mwĩanĩe aithũkũma ngalĩko ya ũlei. Stephen ni ndugu yangu mkubwa, na akiwa tayari kufanya kazi na mimi, mimi niko tayari kufanya kazi na yeye. Mnajua, niliwaambia wakati nilikuwa hapa, kama mnakumbuka, niliwaambia Mungu akinijalia nifanye, niunde serikali, nitatafuta ndugu yangu Stephen nimshirikishe katika kuendesha hiyo serikali. Si namna hiyo? Na mimi nataka nimjue. Mimi mwenyewe nimemtafuta huyo Stephen, nimeketi chini na yeye, nikamwambia ndio hii serikali, tuende pamoja. Akaniambia kwanza anataka kujaribu ya upinzani. So, wacha ajaribu kidogo, alafu tutaona vile. So, si namna hiyo? Wacha ajaribu hiyo ya upinzani kwanza tuone vile mahali itafika, alafu tunaweza kuongea tena baadaye. So there is no problem. Hata hii ya upinzani ni kazi pia. So there is no problem. Si tulisema kazi ni kazi? Mũsumbĩ nĩwathingĩlĩla vata wa kũmina na mũao wa kĩvũi lembetanĩ ya Ũkamba kwĩsĩla nzĩa sya kwĩnza masilanga no kana kũtetheesya mwene nthĩ kũtwaĩsya nĩma kwĩsĩla nzĩa sya ũng'ithya na kũkita na mũnyao ũla wĩkũmbĩlĩte lembeta ya Ũkamba. Ruto nĩwaweta nũkũthũkũma kwa vamwe na silikalĩ sya kaunti no kana kũtetheesya kũmina na mũao wa kĩvũi na kũkĩlya iwango sya ũĩmi ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Hata ingawaje hatuna mvua ya kutosha, lakini pia Mungu ametupatia mito. So tumekubaliana ya kwamba njia ya kuondoa njaa katika taifa letu la Kenya, mojawapo ni kusaidia wakulima wetu, katika zile pembejeo, mbolea, mbegu na zile zingine. Na hatua ya pili ni kuhakikisha kwamba tunahamisha mambo ya kilimo kutoka mambo ya kungojea mvua mpaka tufanye irrigation. Nimetangaza ya kwamba tutajenga dam zile kubwa 100 katika taifa letu la Kenya, lakini tutajenga zile ndogo nyingi, kwa sababu tunataka kuharvest water at every level. Ruto nĩwamenda maofisa ma ũseseei ĩlembetanĩ ya Ũkamba evo County Commissioner wa kaunti ya Kitui kũlikĩlĩĩla kũĩkĩĩthya ngusanĩsyo ila syĩthĩĩtwe vo katĩ wa aĩthi ma ngamĩle na ene nthĩ mũvakanĩ wa kaunti ya Kitui na kaunti mũtũe ya Tana River nĩsyathela. Mambo hiyo nimesikia ya watu kuhangaika hapa, my friend, hamuna sababu. Mimi nimewapatia pesa zenu, nataka hiyo kazi mfanye. County Commissioner, Regional Commissioner, msingojee waziri, hiyo ni kazi inatoshana na nyinyi. Na hiyo kazi nataka, najua mtaiweza. So tunataka usalama pale, na mimi nataka nimshukuru governor kwa kuvolunteer kuweka pesa ya kujenga stations, na mimi nataka nikuhakikishie governor, ukijenga stations nitaweka askari na nitahakikisha kwamba tuko na watu wa kutosha. Nake mũnini wake Rigathi Gachagua nĩwatũngĩa mbaĩ ya Mũkamba mũvea kwondũ wa kũmakwata kw'oko nthĩnĩ wa savalĩ yoo ya kwoseleela ũtongoi wa nthĩ ĩĩ. Mũnini wa mũsumbĩ nĩwaweta mo ta silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩmeyũmbanĩtye kũthũkũma Akenya kwa wĩanĩu, vala waweta kwolotwa kwa maminista kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba nthĩnĩ wa silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩ wonany'o kana mbaĩ ya Mũkamba nĩkonetw'e nthĩnĩ wa silikalĩ. But this situation is not right. The people of Ukambani cannot be led into opposition forever. They need also to be in government. Lakini president wetu amemleta ndani so that na nyinyi mfute wale wengine. And it's up to you also. Ukiona viongozi wanapotea, you tell them no. O na wĩ o vo, Rigathi nĩwaweta silikalĩ yoo nĩkwĩthĩa ĩinyaĩĩkya lĩu wa ũtethyo ĩlembetanĩ ya Ũkamba kũtetheesya kũkita na nzaa ĩla ĩvũĩlĩte ĩlembeta ya Ũkamba. Kesho Jumatatu na Jumanne, hapa katika kaunti zetu tatu za Ukambani wataweza kupata chakula. Nĩ livota vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Nthĩnĩ wa kyathĩ kĩla kĩvikĩtwe nĩ Mũsumbĩ William Ruto kũu Kitui, ngavana wa kaunti ya Kitui Julius Makau Malombe nĩwakũlya Mũsumbĩ William Ruto kũthĩnĩkĩa ngusanĩsyo ila syumĩlĩte na ikaete ũnyivu wa mũuo katĩ wa ekali ma Kitui na ma Tana River kumana na ngamĩle kwĩthĩwa ilikĩte kĩsionĩ kĩu. Ndeto ila syakwatwa mbau nĩ mũyũmbe wa kĩlio kya Kitui East Nimrod Mbai. Nake ngavana wa kaunti ya Masakũ Wavinya Ndeti nĩwaweta kana nĩwĩyũmbanĩtye kũthũkũma na Ruto nĩ kana kwaĩlya ũthũkũmi kwa mwene nthĩ. Kennedy Mũlinge nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Aitambũka kauntinĩ ya Kitui kũkwatanĩa na mũnyanyae Julius Makau Malombe kũthokya President William Ruto na mũnini wake Rigathi Gachagua kauntinĩ ĩĩ kwa kyathĩ kya ũthaithi. Ngavana wa kaunti ya Masakũ Wavinya Ndeti nĩwaendeea kũthingĩlĩĩla kana nũkũthũkũma kwa vakuvĩ na silikalĩ wa katĩ wa President William Ruto nĩ kana kũete maendeeo kwa ene nthĩ ma kaunti ya Masakũ na ĩlembeta ya Ũkamba kwa jumla, ĩkinya na ĩla yĩkwoneka yosetwe nĩ magavana onthe ma kaunti itatũ sya ĩlembeta ya Ũkambanĩ. Tutafanya kazi na wewe. I keep on telling people, we are not from Mars, we are all from the world. Na sisi wote tumetoka Kenya. Na yule kiongozi amekuja, lazima tufanye kazi na yeye. We are going to work with you. Machakos, Kitui, hata Makueni. Hapa ni kazi tu. As we want to work. We want to make sure that we deliver for our people. We will work with you. We will walk the journey. All I can ask you, ndugu yako, jua vile mtaongea na yeye. Ĩũlũ wa kĩĩ, Wavinya aiweta ethĩwa President William Ruto nũkũthũkũma na magavana aa onthe atatũ ma Ũkamba na kũete maendeeo, nĩmekwĩthĩwa maimũkwata mbau kũsakũwa ta president kwa ĩvinda ya kelĩ ũsakũaninĩ twendete wa 2027. Ũu ũkona ĩtina wa magavana aa kwĩtha manasakũiwe ungu wa kyama kya Wiper na ngwatanĩo mavulĩ ya Azimio OKA. Ĩũlũ wa ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka, na ũla ũnawetie ta ũkũendeea kwĩkala ngalĩko ya ũlei, Ngavana Wavinya ayenda aĩle kwĩkala nthĩ na kũneenany'a ũndũ matonya kũthũkũma kwa vaita wa ĩlembeta Ũkambanĩ. Whatever God has written, no man can change. You heard me from the beginning. Say now, you are the President of the Republic of Kenya, and we have to work with you if we love our people. first with my colleague governor to tell you we spoke to His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, and he told us we come and pray with you. Dr. Stephen Kalonzo Musyoka ametutuma, amesema yeye, wewe ni ndugu yake na hana shida na wewe. And we are here, is your brother, you have worked with him. You two, you're at another level which we are not. Huko tu mtaongea yenu huko, si ndio? Vala ikathĩĩe ĩtambya ya atongoi ala manasakũiwe Ũkambanĩ kũweta ta meũkũthũkũma na silikalĩ wa katĩ, mũyumbe wa Kĩtui kya ũmĩlonĩ wa syũa Nimrod Mbai waweta kũthũkũma ĩmwe kwa atongoi aa vamwe na maminista ala manasakũiwe kuma Ũkambanĩ nthĩnĩ wa silikalĩ wa William Ruto ta kũtetheesya kũete maendeeo ĩlembetanĩ yĩĩ na ĩla ĩthĩĩtwe ĩtiĩtwe ĩtina kĩmaendeeo. Sisi watu wa Kitui na watu wa Ukambani tumekubali vile walisema, we will be in your government. And for real, we feel we are in your government. From the last action you did when you were nominating your CSs. For real, every Mkamba from Makueni to Machakos to Kitui, we feel we are in your government, irregardless of the votes we gave to you. Ta nzĩa nene ya President William Ruto kwonany'a kana nĩwĩyũmbanĩtye kũthũkũma na ene nthĩ ma ĩlembeta Ũkambanĩ, ngavana wa kaunti ya Kitui Julius Malombe ayenda Ruto kũĩkĩĩthya ĩlembeta yĩĩ nĩyatetheka na lĩu wa ũtethyo nĩ kana kwĩtana ene nthĩ aingĩ ala maendee kũũmĩw'a nĩ nzaa. Hapa tumeathirika sana na njaa, na asante sana Rais na pamoja na Deputy Rais kwa hatua ambazo mmechukua na kuamrisha ya kwamba governors na county commissioners wafanye kazi pamoja, waangalie vile chakula ikifika katika county inaweza kufikia watu. I'm requesting on Monday, as Governor Wavinya alisema, watu wetu wanatarajia chakula. Mũyumbe wa Kĩtui kya Katĩ Makali Mulu nake aiweta kũtũngĩĩwa kwa kĩnandũ kya mũvothi wa CDF o tondũ President William Ruto ũnawetie ta kũtetheesya kũendeesya mĩlatĩ isionĩ sya ndũanĩ na kũolanga amwe ma mathĩna kwa ene nthĩ isionĩ ii. Wale watu wanasema CDF iondolewe, hawajui vile CDF imesaidia Wakenya. Kwa hivyo, kwa sababu wanaelewa, kama itawezekana, kwa sababu umekanyanga hii mchanga na baraka tunapata kwa watoto, wanahitaji la basi na boo. Ikipatikana, tutashukuru. Ken Mulinge, Mũtongoi TV. O kavindanĩ kau nĩ kana ndongoi ya Wiper Kalonzo Musyoka na ũla ũitambũkĩte kũya ngalĩko sya Kisumo nĩwaweta kana ũtw'ĩo ũla ũnaumiw'e nĩ majaji ma koti mũnene ĩũlũ wa ũtw'ĩo wa ĩkoani ya ũla wasindĩte kĩvĩla kya ũsumbĩ ũsakwaninĩ mũnene ũnathelile ũyaĩ na aki. Kalonzo nĩwaweta kana makomishona ana ala ma IEBC maĩ ũvathũkanu na mwene kĩvĩla wa nzama ĩsu ya ũsakũani ya IEBC Wafula Chebukati maikatate ũkiitwa. Joseph Kĩtheka nũkũtũelesya. Ndongoi ya kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, nĩwatongoesya ndongoi ingĩ sya Azimio Oka, evo gavana wa Siaya James Orengo na seneta wa kaunti ĩsu Oburu Odinga kũthaitha na athaithi ĩkanisanĩ ya Deliverance Church ĩla yĩ kauntinĩ ya Kisumo. Kalonzo, ũla ũkwoneka osete na ũito wĩa wa ngalĩko ya ũlei, nĩwatũmĩie ĩvuso yĩu kũtũla mũtĩ President William Ruto kwa kwĩtha anatumbĩthisye ĩkasetinĩ ya serikali mwanya wa mwene kĩvĩla wa nzama ya IEBC, ũla ũkwĩtha yoseleela wĩa kuma vala ve Chebukati, vamwe na makomishona elĩ ma nzama ĩĩ. Aiweta President ndanaĩlĩte kwĩka ũu, na aĩlĩte kweteela Chebukati athyũmũe wĩa ũndũ katiba kawetete. Chebukati and two commissioners have their term running out. What I'm not quite sure, Jim, is whether it should be the president to declare the vacancy, or whether it is by, we call it in law, a fluxion of time, that it's a normal process, and Kenyans cannot wait to have them go home. But these IEBC guys have been doing that kind of a thing, yeah, and getting away with it and causing so much pain. I don't know why a whole team would want to incur a national curse, because what it is. Some of us speak, by the way, in another kind of spiritual authority, and I see people incurring serious curses upon themselves by their own conduct. There are men and women of this country who know what happened, and others from outside of the country. The Kenyans have now to ask themselves, is it really necessary to go to the polls? Is it really necessary if you have Venezuelans fixing it from Caracas? Vala kwĩana Kalonzo kũweta kana Ruto nũtonya kwĩtha ena mũvango ũte wa kwendeesya kũla kwĩ nzama ĩĩ ya IEBC. Of course, it will not be the responsibility of William Ruto alone to choose who will be the next chair of the IEBC. Wonder why, because there are several expected by-elections. Several. If some of these nominee cabinet secretaries will succeed in the endeavor, then clearly there will be by-elections. Ask yourself why Chebukati would have wanted to carry out, instead of waiting for these by-elections to come together, why did he push for December 8th? Just to make sure that he perhaps has some duty to perform, maybe to a friend, before he leaves office. Kalonzo ĩngĩ nĩwatetee makomishona ala ma nzama ĩĩ na ala maendie ũtee na matokeo ala matangasiwe nĩwe mwene kĩvĩla wa nzama ĩĩ, Wafula Chebukati, aiweta makomishona ata maũngamie na ũw'o kũla kwĩ nthĩ yoo, na vai mũndũ ũketĩkĩla mavũvwe nĩ mũndũ. Nobody should dare touch the four commissioners who are continuing commissioners, because they showed in their own way their sense of professionalism and they were not afraid. And Jim here and the team at the level of the Supreme Court went to great lengths to explain that a commission is as constituted by the seven commissioners, but not by the chairman. And even the judges could not find on that one score alone. Hey, mambo haya ajabu sana. Namo atongoi kauta ala meatĩanĩte na Kalonzo evo ngavana wa kaunti ya Siaya James Orengo nĩmatũla mũtĩ serikali ya Ruto, maiwete tũnatũmĩie mwene nthĩ wa ũkwati mũnini kũlika serikalini, na yu ngalama ya maisha yĩendee na kwambata, na vai kĩndũ mekwonekana mayĩka kũtetheesya ene nthĩ aa. The signs are showing that we are going to have more suffering, where you have a government which does not believe in subsidizing the poor. You have seen this government of hustlers where people are measured in billions. You cannot be able to be a member of this government because you cannot have those billions. Life has become unbearable for Kenyans. And the question is whether it will be unbearable for 5 years or for 10 years. But I can assure you, Honorable Kalonzo, that your stand with Raila will not go without a reward to you. Lazima tuendelee kushikana, tukae tumeungana kama mlengo wa Azimio, ndiposa tuweze kukosoa serikali tukiwa tuko united. Joseph Kitheka, Vilingi wa Mauvoo. Myaka 10 nĩyathela ĩtina wa ũtongoi wa silikalĩ sya kaunti kwambĩĩw'a, vala ũnoonie magavana ma mbee ala manaminie myaka 10 mayĩvetanga ũtongoinĩ. Yo atongoi na mwene nthĩ nĩmethĩwa, kana nĩmethĩĩtwe mayĩelewa nĩ ũndũ silikalĩ sya mũtiũko syaĩlĩte ĩthĩwa iithũkũma na wĩa wa atongoi kĩvathũkany'o ũilyĩ ata, ĩtina wa kwĩthĩwa kwĩkũsĩĩwa ivathũkany'o katĩ wa magavana na ma MCA. Benjamin Mwaka nĩwatũmbanĩsya ĩngĩ wananĩ nthĩnĩ wa kĩlungu ĩkũmbĩ ya siasa. Nĩ ũnyuvani mũnene kũtwaĩwa waĩ wendi wa mwene nthĩ kwĩsĩla ĩseso ya ũteti kũnenga ũkũmũ ũtongoi ũla wĩ vakuvĩ nake wa silikalĩ ya kaunti, ĩvuso ya kũmũthũkũma, kũmũtetea na kũmwaĩlĩlya mĩkalĩle kwa nzĩa yĩ na wĩananu. Na vakuvĩ myei ĩlĩ kuma magavana maathĩthw'a, mainamba ũtambya mbee o mũno ũsu nĩ kwĩthĩwa ala molotetwe ta maminista moo kũmatetheesya ũthũkũminĩ wa mĩvĩa kĩvathũkany'o mainamba ũvĩtũkĩthw'a nĩ mbunge sya kaunti, ũte na maminista na anene ma mĩvĩa ĩĩ, no kana kũnenga magavana maũkũmũ onthe mokonĩ moo ĩngĩ no nginya maseũvye budget syoo sya kaunti ila o ĩngĩ syaĩle ũvĩtũkĩthw'a nĩ ma MCA. Ũũ nĩw'o wĩa ũla mũnene wa ngavana kĩeleelonĩ kya kũthengeesya maendeeo vala ve mwene nthĩ. I call upon the Honorable Speaker and honorable members of the County Assembly to fasten the vetting process in order to enable the nominated county executive members take up their position and assist me and my deputy governor in serving the county of Machakos. Maendeeo aa maivikaa vate na kw'oko kũnene kwa amemba ma mbunge nthĩnĩ, yaani ma MCA. Mwanya woo nthĩnĩ wa siasa ii sya maendeeo nĩ kũseũvya mĩao ya mbunge ya kaunti, kũkunĩkĩla ũthũkũmi wa silikalĩ ya ngavana, kũkunĩkĩla ĩseso ya ũseũvyo wa budget na kũmĩvĩtũkĩthya, vamwe na kũtetheesya ngavana kũthũkũmĩthya manifesto yake kwĩanĩĩsya maũthũkũmi onthe ala me ungu wa silikalĩ sya kaunti. Nĩtũnamĩsye ngavana mweũ, ngavana Wavinya, ũla wonanĩtye ũthangaau mwingĩ wa kũthũkũma andũ maitũ. Na itũ taw'o nĩasya ta mbunge ya Masakũ nĩtũkwĩkĩa vinya in equal measure nĩ kenda wĩthĩe andũ maitũ ma Masakũ maisyoka kwĩtha na thĩna wa ndawa, maisyoka kwĩtha na thĩna wa malelũ, maisyoka kwĩtha na thĩna ona wa syĩndũ mbingĩ, bursary. We spread that gospel of, I quote, ũndũ wa kwĩka nesa na ũlũngalu, end of quote, Mr. Speaker, so that the people of Makueni can benefit. You are heading this institution and we have the other side being headed by Governor Mutula Kilonzo. I can tell you, I am seeing a Makueni that has never been seen before. Na kwa ngelekany'o, oyu silikalĩ sya kaunti ĩlembetanĩ ya Ũkamba syĩ na magavana eũ onthe, Dr. Julius Makau Malombe kauntinĩ ya Kitui, Mutula Kilonzo Junior wa kaunti ya Makueni na Mwandu Wavinya Ndeti nthĩnĩ wa kaunti ya Masakũ, onthe ungu wa kyama kya Wiper. Na nthĩnĩ wa kũsukumĩĩsya ũteti wa sutu nyuvaninĩ mũvĩtu, mbunge syonthe sya kaunti ĩĩ, Wiper nĩyo yĩ na ũtongoi wa ala aingĩ na maspika. Ũteti ũũ ũnakathĩwe mũno ũiwetwa nĩw'o ũkũete ũũmwe mũlũmu na ngwatanĩo ya kĩmaendeeo katĩkatĩ wa mbunge sya kaunti na maovisi ma magavana kauntinĩ ii, o na ĩla magavana na ma MCA matasakwĩtwe ungu wa mwavuli ũmwe wĩthĩawa wĩkwatyo wa mwene nthĩ. Kaũ wa kĩũteti waĩle nĩ kũthela kula syamina na kũkũnwa. Moja, mbili. Nthĩnĩ wa silikalĩ mbĩtu ĩla ve na ivathũkany'o sya kĩũteti katĩkatĩ wa ngavana na ma MCA, kaunti mbingĩ inatwaa mũtuonĩ wa kwĩkĩanĩsya ndeto na kũvalany'a ũthũkũmi wa kaunti. Kĩĩ nĩkyakũsĩwe kũya kaunti ya Makueni nthĩnĩ wa ũtongoi wa mbee wa kaunti ĩĩ mwakanĩ wa 2013 kũvikĩa 2017, silikalĩnĩ ya mbee ya ngavana Profesa Kivutha Kibwana e wa Muungano, namo ma MCA ala aingĩ ne ma Wiper. Ma MCA mamũtũlaa mũtĩ ngavana kwa kũthũkũma e weka na kũlea kũmakũny'a ũthũkũminĩ wa kaunti kumana na ivathũkany'o sya kĩũteti, kĩndũ kĩla oyu kĩendee ũkũsĩwa nthĩnĩ wa silikalĩ ya kaunti ya Meru katĩkatĩ wa ngavana Mwandu Kawira Mwangaza na ma MCA ma mbunge isu. Na nengĩ ĩla nzaũ ilĩ syaamũa kũthĩmbana, neki nĩyo yĩũmĩaa. Nzaũ ii ũneenany'anĩ ũũ nĩ ngavana na ma MCA, nayo neki nĩ mwene nthĩ. Kya kũmakya aa onthe mavikaw'a vau ĩũlũ ũtongoinĩ nĩ ũ mwene nthĩ. Nĩ ĩkũmbĩ ya siasa, ndĩlivotia vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi. Nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, ngewa ĩsu ĩkũmbĩ ya siasa ya Benjamin Mwaka yĩtũnenga ĩvuso twose ũthyũmũo wa ndatĩka nini. Lilikana kana wĩthĩwa ũikwatĩanĩa nake Erastus Nzomo ĩtina wa vilingi wa maũvoo nthĩnĩ wa kĩlungu ĩkũmbĩ ya siasa. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Ũteti nĩ kwĩvwavwany'a kana nĩ ũndũ ũmwe na kĩthia na miwa yakyo. Ũsindi wa Susan nĩ ũsindi woo. Nĩ sure kana nĩ ũkũna wĩa mũseo. Siasa nĩwathela. Tiekanie, tikwatanĩe na tiambĩe ũthũkũma. Wĩse nĩwĩsaa syethĩa kathia mbelete kana nzaũ ngũũ yũkitaa na lelo. Our ideas carried the day, but our opponents' tactics, they have their way. We have never had such peaceful elections here before, where one goes home happy. Nĩw'o makwata nde mũũnda kana tũkũlye tangi. Wamanya ii, nasyo ii nũsyĩsĩ. Nĩ ĩvinda ya mbee mwalimũ ĩũlũ wa nthĩ, Profesa Mũima kwĩnũkya nĩ mwanafunzi wake. Nake ũkomele katĩkatĩ nũkusasya ĩvula. Sasa ni kufanya kazi. Lakini kwa kwony'a wendo kĩlungunĩ ya kula nĩtw'ĩke gavana woo wa kelĩ. Maũvĩndũku ala mekw'o tũtonya ĩtha twauma kĩmbusya tũkalika kĩmboo kana ngũlĩ syonthe nĩ ũndũ ũmwe, kĩtheka nĩkyo kĩeni. Ruto William Samoei. has been duly elected as the president. Haki mwishowe ipatikane so that Kenyans can live happily together. Ours is victory deferred. The figures announced by Mr. Chebukati are null and void. And the whole nonsense of the system has been rendered a nullity. Ũseo nĩ kana vaa ĩkũmbĩnĩ ya siasa vai kyakunda ngũtũme, vai ngũlĩ ĩvosa mũsakwa, mwene nthĩ ekũlĩlw'a makũlyo ala mo. We celebrate all Kenyans, and I pledge and commit that we take Kenya to the next level. I, William Samoei Ruto, the fifth president. Mwĩkyango nĩ mũmbĩwa. Komana nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo kĩlungunĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba aisye ngundi ya mbee nĩyo kaũ, ĩndĩ nĩ syawa ĩtina nekavĩlanĩa mbya. Wengi Mũkamba nĩwĩsĩ sya kũsa ndongoi inyusaa mũlũũ. Yu vai kũnyw'a mũlũũ, nũndũ vilingi nĩwavuvwa. Ũkamba witũ nĩ mũseo na wĩ lato. Nthĩ yitũ, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwavika. Maũvoo ma w'o makele mavuti meũkonya ũteti, ũtandĩthya, ũtanĩthya, na nĩma nũmanyĩthw'a vaa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Metha maitũ me ngũnũ kĩla ndũanĩ Ũkamba witũ. Kuma Kĩtwinzĩnĩ, mũikamake ũndũ ma Masakũ maamũka, nenyu ma Masakũ mũikanyamae ũndũ ma Makueni matinda. Andũ maitũ ma isio sya kĩsũanĩ nginya mũsyĩnĩ mũnene wa Kenya, Ilovi kĩtambaasye, kwatai kĩlalawa, nũndũ woni wenyu wa maũvoo nĩwathela ĩtina wa vilingi kũvuvwa. Yu mwĩ makwata me mavyũ maumĩte iko. Kyaa kĩmwe kĩthũaa ndaa, na ngwatanĩo nĩ vinya. Yu Mũtongoi TV nĩko kameme koka ka mavisa kala keũkwatany'a Mũkamba. Mũtongoi TV. Ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwavika. Nĩtwavika. Nĩ na ũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya tũendanie ĩmwe. Seneta wa kaunti ya Makueni, Daniel Maanzo, nĩwendaa silikalĩ mũnene ũete ndeke sya kũvosya myaki ĩla ĩendeeye syĩmanĩ sya Makueni ta Katende na Kĩtondo, Mbooni na Kyũlũ na Makuli. Seneta akĩweta kana vai nzĩa nzeo ila ilikĩte mũtitũnĩ kana mĩtitũnĩ ĩsu, ũndũ ũla ũũtulya kĩthito kya kũvosya myaki ĩsu na ĩla yĩendeeyete. O ĩngĩ, Maanzo nĩwenda ndongoi sya Ũkamba na Somali kũkwatĩanĩa na kwĩtha na ũneenany'a wa kũmina kaũ wa aĩthi ma ngamĩle na ene nthĩ ma Kitui ta nzĩa ĩmwe ya kũete mũuo mũvakanĩ wa Kitui na Tana River. Caleb Kyalo wa Mũtũnga nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Nthĩnĩ wa ũneenany'a wa ĩmwe kwa ĩmwe na andĩki ma maũvoo syĩmanĩ sya Mbooni, seneta wa vaa Makueni Daniel Kitonga wa Maanzo nĩwenda silikalĩ mũnene ũtetheesye kaunti ya Makueni kwa kũete ndeke ĩla ĩtonya ũvosya mwaki ũla ũendee na kũkũsĩwa mĩtitũnĩ ĩla yĩ syĩmanĩ sya Mbooni, Kyũlũ na Kaiti, akĩweta kana vena vinya mwingĩ mũno kũvosya mwaki kwa nzĩa ya kawaida kumana na nzĩa nthũku ya kũvikĩa mĩtitũ ĩla yĩ syĩmanĩ. Serikali ĩete ndeke na masimamoto kũla matonya kũvika, wĩthĩe nĩtwavosya mwaki kũndũ kw'onthe kũla mwaki ũendee na ũvĩvya mĩtitũ. Na ndyasya kana nũseo serikali nene ĩkakũna transfer maovisaa ma forest ala mekalĩte kũndũ mũno, nũndũ amwe nĩmo me katika mĩvango ĩno ya ũvĩvya mĩtitũ makwatanĩte na andũ amwe ala mekwenda kũtema mbwaũ. Seneta ũngĩ nĩwenda ũtongoi wa kaunti ũũngamye ũnengani wa laisenzi wa ũtema mĩtĩ, akĩweta kana ala mendaa laisenzi nĩmo methaa me ĩtina wa mũvango wa kũvĩvya itheka ila syĩ syĩmanĩ, na vala ũngĩ wakũlya kana o nakw'o kũtema makaa kũkũnwe mũũngũ, na vatili yake ene nthĩ makĩthuthw'a kũvanda mĩtĩ kwa wingĩ, kũtũngĩĩa mĩtĩ ĩla yaĩ yamana mwakinĩ ũla ũendee na kũkũsĩwa syĩmanĩ ii. Wa kũvĩvya itheka nĩwingĩvie mũno, kĩĩma kya Kĩtondo, kĩĩma kya Katende, kĩĩma kya kwa Makũlĩ, kĩĩma kya Kyũlũ. Na kĩla ĩvinda mwaki wakwatw'a nũũvĩvya eka mbingĩ mũno sya mĩtĩ. Kwoou nenda ũkũlya Akamba na andũ onthe ma Makueni na kũndũ kũla kũngĩ itheka syũvĩvw'a, wĩthĩe nĩtwasũvĩa mbee tũikekĩe mwaki mĩtitũnĩ. Mbee, andũ maeke kũvĩvya makaa kũu mĩtitũnĩ. Kya kelĩ, andũ ala meũvĩvya itheka ii na ala mendaa ũsyoka ũnengwa license wa ũka ũtema mĩtĩ ilevĩe maseũvye mbwaũ. Kwondũ wa ũu twakũlya serikali syonthe sya kaũnti maikatate ũnengane license kwa andũ asu, nĩ kenda methĩe makũna ũkora wa mũthemba ũsu nĩ wĩa wa mana, vai faida manakwata kumana na ũndũ ũsu. Ũneeni wa Seneta Maanzo nũkwatĩtwe mbau yu nĩ ndongoi kauta vaa Makueni, twambĩĩsye na ngavana kũthi kũvikĩa vala ve spika. Syĩma sya Katende na Kĩtondo ila syĩ kũya Mboonĩ oyu syendeee na kũvuvwa nĩ mwaki ũla wũkĩte kũmina mwai mũima kuma wanzĩsya. Ĩũlũ wa kaũ ũla ũendeee kũya Kĩtui katĩ wa aĩthi ma ngamile na ene nthĩ ma Kĩtui, Seneta Maanzo nĩwenda ndongoi sya Somali na sya vaa Ũkambanĩ kũka vamwe na kwĩtha na ũneenany'a ta nzĩa ĩmwe ya kũete mũuo kĩsionĩ kĩu. Anasya kana nĩtwĩthĩĩtwe na thĩna wa ngamila ngalĩko sya Kĩtui, na ĩvinda yĩngĩ no syĩsaa ũvika Makueni. Kĩla ndonya ũkũlya mbaĩ ya Akamba na atumĩa ma Akamba na atongoi ma Akamba, nĩtaĩlĩte kwĩkĩa ũneenany'a na Asomali, nũndũ Mũkamba nĩwĩkalaa Asomali, nake Mũsomali nĩwĩkalaa Ũkamba, na katĩ ka mbaĩ isu syelĩ syĩ ndũũ, na kenda wĩthe vai na ũaani. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Kavindanĩ kaa nzaa yĩendee na kũmavinyĩĩa ene nthĩ, na mũno ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Ekali ma wodi ya Kyuso nĩ Mwingi ya ĩũlũ nĩmamyenda silikalĩ ĩnyaĩĩkye lĩu masukulunĩ nĩ kana kũkwata mbau kĩsomo, o vala maũvoo meũweta syana mbingĩ nivikĩĩte kũtia masukulu kumana na nzaa. O ta ũu nĩmakũlya silikalĩ ĩmanyaĩĩkĩsye mbeũ sya kũvanda kavindanĩ kaa twelekele ĩvindanĩ ya mbua. Lina Mũsangi nũkũtũelesya. Moneena na kameme kaa, ekali aa ma wodinĩ ya Kyuso ĩla ĩ Mwingi ya ĩũlũ kauntinĩ ya Kitui nĩmaelesya kana mena myaka mbee wa ĩtatũ matona mbua, o vala kumana na kĩĩ nzaa ĩmavinyĩĩte mũno. Twonie mbua myaka nzelu ĩvikĩte ĩtatũ kanena, na andũ kũu mawĩe makolokola. Syana ona itiaa kũthi sukulu nũndũ wa nzaa. Wethĩa kana kagie ĩsoi, na kũya ĩso kanywie ũsũũ wa njoko, kana kanywie ũsũũ wa kamũtu kaa ka kũthia na tutu. Ũkwĩsa kwĩthĩa kei sukulu, ona malenye ma kũvika sukulu maĩvo, ũndũ nao sukulu sya kũu imwe syĩ kilometres mbaasa mũno. Serious na kĩla kĩvo. Kũno kwitũ twĩ mwa itũthele nzaa. Serikali ona leo kũtũsũva. Tũnamĩsa kwĩna yatwĩa nĩ kũtũchungulĩkĩa wĩthĩe mathĩna ala twĩ namo ĩthĩe no yatũminĩa mo. Lakini nzaa ĩla twĩ nayo, twĩ na nzaa mbingĩ vyũ. Nũndũ wa kwĩthĩa kũu kwitũ mbua, kĩla twesie kwona mbua, ũũ oyu twĩ tũkwete mwaka wa kana. Yu nĩmaelesya kana mathayũ moo me mũisyonĩ kumana na nzaa ĩĩ, o vala syana sya sukulu imwe syekete kũima sukulunĩ, o vamwe na mĩsyĩ mbingĩ kũlikĩlwa nĩ nduuthĩ. No silikalĩ twĩona ĩkũtũtethya na lĩu. No twasakũa mũndũ tũkwasya nũkũtũtethya, othi maovisinĩ na kũthi kwĩkala kw'o. Kũu nzaa ĩla ĩkw'o ĩsila ũsila ta mathoka. Kũu tũkũlasya county government, ethĩ vatonyeka. Nũndũ maũtũvoya kura manatwĩaa makahakikisya ve mũndũ wĩkw'a nĩ nzaa. Kũu kwitũ Kĩlũlũ malea kuhakikisya kana nĩmatwetee lĩu, nĩkũũkw'a andũ nĩ nzaa. Na ngũneena ũndũ ũkengana nĩkwĩsa kwĩthĩa nĩsĩ vaa tũũngamĩte, ũtonya kwĩtha vo mũndũ waĩĩe ĩso ũngĩ aye woo. Ve mũndũ ũtanasama kasamũ kwakya. Ngithiĩ ta ithyĩ azee, ana mĩsyĩ yemie na twanthĩa kwenda ũthi kyengo tũtiivĩti na syana mĩsyĩ. Yu, wona serikali yalea ũtũsũva yu, w'o kwana kwĩka kwĩkala mĩsyĩ vyũ, na kwĩthĩa ti wendi witũ. Yu nũndũ wa kwĩthĩa ethĩwa nĩkikye moko natulaĩ, na natata kũtangũta ta mũndũ kwĩthĩa ndiũkwatanĩkany'a ata ĩ. Ũyu kw'o wala twalea ũsũva kwanza ithyĩ ta asyai tũthelaa na kwanza wavũa ngũĩ tũiitie kw'o. Ĩ nũndũ wa kwĩthĩa yu wona mũndũ avina kũnyamanĩa maũndũ ma mwema, ũkw'o ve ĩvindĩ kyo ũtekaa na ũtasũanĩa. O ta ũu nĩmakũlya serikali o vamwe na kũmaetee lĩu wa ũtethyo. Na ethĩwa makwenda moke meyonee, na makũka mekoke moko mathei, moke makuĩte kasamũ. Matwetee loli ya mbemba vano, ona ĩngĩ ya mĩtu, ona ethĩwa ve ingĩ itonyeka sya mboso. Wĩthi matwetee lĩu, na mekatwetee kilo 1. Nũndũ matwetee kilo 1, ona kĩana kĩw'o kĩmwe, matwetee lĩu ũtonya ũkĩwa at least nĩ wana o matukũ manona kana kyumwa kyanona. Ĩmaetee mbeũ nĩ kenda mavikie kũvanda kavindanĩ kaa twelekele ĩvindanĩ ya mbua. Mavanda, na vai mũndũ ũnavandaa na kwĩ mbeũ. Yu ngũneena ũu nyie nĩ mũndũ mũkũũ, na kwanza nĩ ndiwa, na ndyĩyonea vandũ ndonya kũvanda, vandũ ndonya kumya mbeũ. Na ti nyie nyoka, ona ala me na amũũme, ona amũũme atu ve kũndũ matonya kũthũkũma tondũ kwĩ ivarũa, na me kũũ mĩsyĩ. Na kũũ kwitũ mũsyĩ iveti kyinĩolea amũũme nũndũ wa nzaa. Ĩĩ, kyeendie vyũ aũme matiwa me moka nũndũ wa nzaa. Yu twĩkyungũlĩkiwe kana aũme makwate iveti, tondũ iveti kyeendie vyũ. Twĩkaa ata nũndũ wa nzaa? Nĩ ndeto ila syakwatwa mbau nĩ MCA wa kĩsio kĩĩ, Mũnyoki Mwinzi. Na nzaa. Nĩkũlya national government vatonyeka nĩmethĩwe na mũvango wa feeding program. Ona ethĩa mayona lĩu wa kũnenga asyai, nĩma make sure nĩma feed syana sitũ syĩ masukulu, nũndũ syana sikethi sukulu kena nzaa, no kwĩsa kwĩthĩa vai kĩndũ katonya concentrate. Kivu wa kĩsio kĩĩ nake nĩwakũlya ene nthĩ aa methwe na ũmĩĩsyo wa kũelesya kana lĩu wa ũtethyo nũvikĩĩe kũnyaĩĩkw'a o mĩtũkĩ. Gũkũ kwĩna nzaa, na nĩtũkwĩkwatya kana silikalĩ no ĩendee na kũshughulikia andũ mayo. Nĩtũkwĩkwatya mĩtũkĩ ĩla yũkĩte, kũlingana na ripoti ĩla twĩnayo ovisinĩ, nĩ kana ve ũlĩlĩ ũtonya kwĩthĩwa ũkĩte, na waũka nĩtũkwĩkwatya kana wananchi nĩmakwendeea kũtetheka. Kĩla tũũmakũlya no methĩwe mena ũmĩĩsyo, mesĩ kana silikalĩ ĩlikie o mĩtũkĩ na ĩendee na kwĩvanga. Kwoou ũmĩĩsyo nĩ mũseo. Kuma Kyuso, Mwingi ya ĩũlũ kauntinĩ ya Kitui, ngũripoti ya vilingi wa maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Kumanwa na kwongeleka kwa ũng'ei wa malĩ ya mũlati wa Ndovoi kĩsionĩ kya Kijito, Tala, na syĩko ila syĩthĩĩtwe iitia ene nthĩ thĩnanĩ mate na kĩw'ũ matũmĩa, na yu maendee na ũtala wasyo o yĩla matũngĩa mĩveleki mayĩthĩa yavetangwa masaanĩ ma ũtukũ. Matongoew'e nĩ nzama ya mũlati ũũ, ene nthĩ aa nĩmaweta kana nĩmeũlasimĩka kwosa ĩtambya na kũtũmĩa nzĩa sya kĩkamba kũinga kĩthitũ kũthĩnĩkĩa vata ũũ. Boni Mũtĩsya nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Ũyũ ũnengete ene nthĩ kauta nthĩnĩ wa Kijito na mawĩthyũlũlũko mayo kĩw'ũ, na yu ene nthĩ ma vaa mena thĩna mũnene vala meũkwata kĩw'ũ ĩtina wa kwĩthĩwa mĩveleki yanangwa o kavinda kũthi kala kangĩ, namo kwĩthĩwa mavikĩĩa kwĩkĩa kĩthito na kũvikĩa na ũsanga ilovia kũtũngĩa mĩveleki ĩla yavikĩĩa na kwanangwa. Twĩ na thĩna wa kĩw'ũ. Kaũntĩ ĩnatũseũvĩisye kĩw'ũ, na tweekĩĩwa mĩveleki ya ũkua kĩw'ũ kitũ kũu nzĩanĩ, na vaati nzeo kana nthũku tethwaa mbũlĩli sya ũkũanga mĩveleki ĩsu. Mewetaa kana kĩw'ũ kĩĩ methĩĩtwe maitethya maũndũ kĩvathũkany'o, na yu maũndũ amwe nĩmavikie na kũũngama ĩtina wa kwĩthĩwa mateũkĩkwata, na kwĩthĩwa manakĩkwataa mana vate thooa o na ũmwe, na yu nzangili syĩendee na ũvĩngĩĩsa mũlati ũyũ. Nĩtũngĩa Ngai mũvea nĩkwĩtha ta yu nĩ ĩvinda ya thano, na ĩtũũtethekaa mũno nĩ kĩw'ũ kya Kijito, kĩla mũmaitha woosie mwanya wa kũtũmĩa syana sitũ, aũme maitũ, na tũyĩasya na aũme moka, no kwĩtha ve o iveti syĩ nthĩnĩ, o nakwa no nĩko o kĩu ngetha o ndivulani kĩw'ũ kĩũke kwanangwa. Yu nĩmaelesya o na kwĩthĩwa mavikie na ũkwona livoti kwĩ maovisa ma volisi, nao makivu mavikie na kwĩkĩa kĩthito kũsyĩmana na nzangili ithi na ila itanavikĩĩa kwoneka kwa matukũ asu, yu nĩmeũlasimĩka kũtũmĩa nzĩa ya kĩkamba ya kũinga kĩthitũ kenda kũminana na nzangili ithi. Na yu taitũ, nũndũ nĩ mwĩao witũ tĩlinde mĩveleki yitũ, o tĩyĩtya silikalĩ ũtethyo ĩtũsyaĩsye andũ asu kana nĩkwata. Naitũ nĩtwa proposal, nĩtwaĩlĩte kũmantha nzĩa ĩngĩ. Nĩtwenda kũmaingĩa kĩthitũ, na twĩkĩinga kĩilyũ ala meũpulani mĩveleki ĩsu ĩkakũangwe, na ũla ũkũkũa mĩveleki, na ũla ũkũa mĩveleki. Asu onthe nĩtũingĩa kĩthitũ kyu. O na ũu wĩ o vo, nĩmeenda silikalĩ ndĩkese ũleela na yĩendee na ũmatetheesya ũsyĩmana na nzangili ila syĩendee na kwananga kĩw'ũ kĩĩ, na kũĩkĩĩthya kana nĩsyosewa matambya metu ma kĩ-mĩao, na kwĩthĩwa wĩ ũkany'o kwĩ ene nthĩ ala angĩ matonya kwĩthĩwa na mesilya ma ũthĩny'a mwene nthĩ. Nye kĩla ngũlya no polisi yĩke patrol, ĩkoka vaa ĩkatũsyaĩsya sola ii, ĩkelingĩla o kũya kwĩ tavu isi ũkũwa, na nĩnĩsĩ polisi yoseleela nesa, nwĩthĩa nĩyatwola o mũio. Yũkae ngalĩko ĩĩ twamĩthokya nĩ kana ĩtũtetheesye. Na nĩtwakũlya silikalĩ o nayo ĩendee na ũtũmanthĩa andũ asu, nũndũ tĩyĩendeea na ũmĩĩsya. Nĩtĩthĩnĩe vaa mũno na tĩitonya ũkwata ũtethyo witũ, na tĩitw'ĩka tĩinyw'a kĩw'ũ. Ĩngĩ nĩmekwendekethya vethĩwe na ũneenany'a mĩsyĩnĩ, ethĩwa ala meũtwaĩsya syĩko sya mũthemba ũũ no kwĩthĩwa mevithĩte vakuvĩ nao, na mbee wa kwĩsa kwosa matambya onthe ma kũinga kĩthitũ kana kũtũmĩa nzĩa ila ingĩ syonthe sya kĩ-mĩao methĩwe manengete ũkany'o. Nĩ kana tũsũvĩe kĩw'ũ kĩĩ, nũndũ tũnengetwe ĩ silikalĩ. Nyie nĩtũngĩa Ngai mũvea nĩ kĩw'ũ, na ndyaasya ta twĩ asyai, Etha ve ũmwe wonaa o mwana wake aithi na nzĩa ĩla ĩtathiwe, kana o mũũme wake, tĩee ngewa mĩsyĩnĩ yaitũ, tĩmanthe ũw'o nthĩnĩ wa mĩsyĩ yitũ, tũtũngĩa Ngai mũvea, tĩkaete ũsũngĩo wa mathĩna ala meũtũthĩny'a ma kwananga tavu sitũ. Kĩĩ kya Kĩthitũ tĩtanavikĩa. Aa nĩmaelesya kana ĩĩ nĩ ngwatanĩo ya ene nthĩ aa mekwĩthĩwa maosaa matambya kĩvathũkany'o kenda kũmina na nzangi ila syĩendee na ũmathĩny'a na ingĩ syĩendee na ũtwaĩĩsya ũng'ei ũngĩ ũte na ũũ wa kĩw'ũ kĩsionĩ kyoo. Andũ ma Kĩthitũ, ene nthĩ ala twĩw'a twĩ na thĩna mwingĩ vyũ nũndũ wa kũamũka tĩkethĩa kĩw'ũ kyanangiwe, tavu ikũiwe, syaiũtewa. Nĩtwavĩtũkĩthya ũmũnthĩ kana nĩtũandĩtĩĩa nzĩa ĩla ya Mũkamba ya ũmantha syĩndũ syake syaa, ti kwĩtha tĩietĩkĩli, ĩndĩ nĩtĩtatĩte kũkaya na kĩĩo kingĩ mũno, no kesa ĩthĩa andũ asu ĩta meũtũvũthya. Nĩtwavĩtũkĩthya valũa ĩsu tũnewe, assistant atũnenge valũa ĩsu, e na chief na DO. Nĩ ketha tũtonye ũinga Kĩthitũ kyu tũũkomesye thĩna ũsu, nũndũ andũ asu ĩmaĩte, na tũikomesya atũmani. O na kethwa ũtũmanaa kĩw'ũ kyu kyanangĩke naĩ wĩ mũtokaa, mũtokaa ũsu wĩthwa nthĩnĩ ya Kĩthitũ. Kuma vaa kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. We. Na ĩndĩ ethĩwa nũũvikĩĩa na kũthooa mĩveleki ũtesĩ vaa yumĩte, asu ĩmamina kũtw'a kana nĩmeũvikĩĩa na kũinga Kĩthitũ, kwoou ĩsũvĩe ndũkese ũkwatwa nĩ muma. Vau nĩvo tũvikaa mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3 nĩũtia mokonĩ make Erastus Nzomo nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa. Mũvea wĩ mwanya kwa onthe ala maaĩlya vilingi wa maũvoo. Mevo aandĩki maitũ ma maũvoo na Teresia Mwende kũtwalĩlĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nĩtawa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, nĩkwendea kyumwa kyaĩlĩte na ũtukũ waĩlĩte. Tiwa nesa.